Дорооболорун. Дорооболорун. Чэ, кэпсэтиибитин хаҥалыахха Дархан. Бастакы ыйытыым маннык буолар. Эн кырдьык ойууҥҥун да? Сымыйа инниктэнэр киһи оҕо буолуо диэхиигин. Хайдах оннук буоллай? Кыратык барытын буолбакка именно тугун эттэххэ хаһааҥҥыттан? Туох барыта кэмнээх кэрдиистээх буолар дии. Вот онон бурдук хас биирдии киһи арыллар эмиэ кэмнээх буолар. Кэмнээх буолар, саастаах буолар. Оннук курдук ол кэм кэллэҕинэ иһин биир арыллыы барар. Бу естественным образом нуччалыы эттэххэ Чаттан бастакы көрсүһүүтүн ханыахпын баҕарабын. Быйыл алтынньы аҕыс күнүгэр этэ. Арай WhatsApp-ка обряд, ити бастакы обряд этэ дии. Аҕыс тоҕус чыһылаҕа 2 күннээх буолбута. Аха, инник туоха ону Растаны ди. Растаны. Аха. Ачыаты кытта били арчыланы алгыс түһэри ону били өбүгэлэри кытта хэбэ солохтооһун. Ол биллэриини кэлбитин көрөн бараммын олох хаддер бындык олох били Хаддар үөһэттэн били бар диэн кэлбитэ диэбит курдук ээ. Онно буллаана били күлбүтүм бытта төлүүр хаччым да суох этэ. Аһаа дии. Но мин маны ыыппытым, онно мен манна барыахтаахпын диэн онно эһиэхэ кэлэн истэхпинэ уже картабар били булан ыыппыттара диэбит курдук. Дик табаарыһым булан ол иһин буоллаҕына ол күнү билигин холобура тон 2 ыйа буоллаҕа дии. Бу эйин кытта көрсүбүттэн 2 ый иһигэр маннык элбэх уларыйыы, маннык элбэх кэлии бары дьоҥҥо көмөлөһүү буолуо диэн мин түүлбэр да баттапатаҕым диэбит курдук. Уонна дьикти баҕайы тоҕо эрэ эйигин көрсүөм ол кэлиэм иннинэ биир ыйы быһа эдьиийим дьиэтигэр улаханнык ханна захвакка Побег диэн сериал көрө-көрө сыппытым. Тоҕо инник тохтооһун буолар дуу? Миэхэ ити үһүстээн инник буолбута. Былырыын була түөрт ый ыһыппытым, ханна да таххабаккабын дьоммор. Ол иннинэ биир ый эмиэ баар этэ. Тоҕо инник буоларый? Дьикти баҕайы. Олох тугу да депрессия курдук буолбатах, э? Шүппатык просто дьиэҕэ олоробун. Хайдах ити дьикти баҕайы. Ини Ини буолар да. Или туохха да буолаары гындаххана инник бэлэмнээн хынньаталлар дуу. Мин ини сүрдүк эмиэ эппиэт көрө иликпин. Ото эппитим курдук туох барыта кэмнээх кэрдистээх буолар, туох барыта бириэмэтигэр барыта буолар хэп. Ол ата холобур буллааны эн случайгар бу туох буолар. Сытыахтааххын сыппыккын, сынньаныахтааххын туор улахан үлэ үлэ улахан үлэ ыыттаҕын дьэ холобур бу билигин. Ол улахан үлэ ыытаргар эпикке дылы сынньаппыттар диэххэ. Бэлэмнэн. Күүс суох холонаҥҥын, Ону кэлин кэлэн уже онтон ыраастанан онтон Оны киһи оннукка хаттан хаддера билим бэйэбэр бу чусуйдуур этим хаддера туох диэн буолар били син эрэбин там там били бэйэҕин аһары сынньанаргыттан күүсуох эбин хатабын инни ханаабаккын ба били хадеран хаатаары гындым хаччы өлөрүөххүнада тугур гыныаххынада били киһи өйүнэн тугур баран хааллаана ол тугун били киһи чусуйдана дебити били бэйэҕин мөҕүттүбэккэ диэн буолар хайдахты Хеп онтон была ити ылыныы чааһа ылыныы чааһа дии ити ылыныы чааһа диэн наһаа дьикти мен оттон бу 35 сааспын туолан олоромун онно 35 сыл тухары эйин эйин көрсүбүппүн кэнтэн ха били хаддер бэйэбин чукурук диэн аабытым бастыы күҥҥэ наһаа даҕаны бэйэбиттэн куота сылдьыбыппын хат бэйэбин ылыммакка да сылдьыбыппын оннук бэйэҕин өйдөөбөккө бэйэбин өйдөөбөккө ол аата оннук дьоннору кытта эмиэ хурду хуртаҕым дии. Халыр киһи бэйэтин ылыммат киһи, тэргила бэйэтин таптаабат киһи, тулалыыр дьону эмиэ өйдөөбөттөр бу. Оннук аха. Ити ити хайдаҕый? Аха, мин итини аха бэйэм ис турукпунан олох хайаабытым. Чэ хандар били тэргил суетологтаа да суетологта. Били хандар бата холкутуйан, чэпчэн, барытын билэҕин, барыта кэмигэр кэлэн иһэр инин. Аха, ити холкутуйуу диэн холобур ити туохха туох диэн буолар? Илгэ киирээһин диэн буолар, һэ? Илгэ киирэр киһи диэн бу ийэ кутун өйдөөн, салгын кутун ылынан, дии, ыраастанан, буор кутун ылынан, дии бу үс куттарын барытын биир киһи курдук биир киһи холбонноҕуна киһи нуччалыы еще состояние осознанности диэн бар. Да, да, да. Состояние осознанности киирдэҕинэ киһи олоҕун ылынан киирэн барар. Киһи олоҕун өйдөөн киирэн барар, ылынан киирэн барар, оннута олоҕо чэпчээн киирэн барар. Бэйэтин ылынан киирэн барар. Бу эппиккэ дылы билигин ыл краскаламмакка, тостовкалаах. Пока маннык аҕайа туох эйигитэ көсүөминэ маннык даже тапочкалаах тапочкалаах Ото кырдьык холура эйин кытта көрсүөм бу маннык тональнай креминэн доһоттубакка этэргэ бу сирэйин бу хайда баарынан да толстовкалаах тапочкалаах холура олоруом хугата ити киһи күлэбин даҕаны ол эрэн киһи бэйэтэ ылыннаҕына били шөба буолар эбит диэбит курдук онда киһи тупсан киирэн барар эбит холобура бу иннинэ элбэхтэ ыра хатаан ырабын төттөрү уойаҕын тамы киһи сыаналаабат эбий да ото хадда эрэ билигин инги туругунан ол тугур атыннык сыһыннар буолбуппун аһылыккын көрүнэн эрэбин спордунан дьарыктанар олох били хуруттардым диэбит курдук ол иһин ди чаһай хуруттардым хуруттардым онно уллаҕана ол көрсүһүү күнүн тугун өйдөөн этиэхпин баҕарабын бастаан манна кэпсэтии буолбута дии Оны дьикти баҕайытык онно бастакы күҥҥэ бастакы күҥҥэ били туох сиэтэ дии өбүгэлэргит тэһэбээс олохтоон иккискэ хаччы таттырыда этэ дии бастакы күн аха иккис күҥҥэ бастакы күн иккис күҥҥэ быдан элбэх киһи кэлбит этэ аха бастакы күҥҥэ биһи тоҕус этибит буолаах дии аха ону айылҕалаах дьоннор кэлбиттэр барыта ити хайдах бары майгыннаһар дьоннор кэлэллэрий дуу эн бараларын эрийэҥҥин кэлин диигин дуу хайдах ити Это тиийиэххэ сөп. Дьикти баа, киһи били маннык обряд иэн буола тэрийэр кэмигэр отой хас киһи кэлэйин диэн ол толкуй инник кэлбэт. Кэлэр киһи кэлэр тоҕо диэн сөп. Кэлэр киһи хайдах баар кэлиэҕэ. Олох араас улуустартан иин араас ол эппиккэ даже дойдуттан кэлиэхтэрин сөп. Онно ол биир ыраастаныыга холобур суола аһаҕас буоллаҕына суола аһабылаах буоллаҕа хайдах да хатаан киһи төһө да элбэх харчылаах төһө да элбэх бириэмэлээх буоллаҕына то массыыната алдьаныа өссө туора буолуо то аттыгар турар зданияны көрбөккө олох хараҕа баалла оннук тулу хааматылыы сылдьыа этэ оннук хатаан тиийбэт киһи хатаан тиийбэт оннукка суола аһаҕас буоллаҕына сразу кэлэр. Ити мен онну кэлбитим һэ? Ата этаан батта. Хаччым даже хуохата онто ровно кэлэ диэн буллаан. Айаха иннан аны били эрийэн кэлэҕит да аха индивисэ онну төлүүлүкпүн. Онно ровно тиийэн масына тохтоон ба хааман киирэ сапа тың түһэр буллаан. Махтал диэдэҕим диэ. Ону буллаан ити кэпсэтиһии кэмигэр били этэргин хаддара сиэр-туом чааһыгар элбэҕи билбэппин бо. Оттон үгүс киһи дьиҥнээх хайдах буолуохтааҕын билбэппит буоллаҕа дии. Уонна хайда эрэ били сиэри-туому били ойууннар, удаҕаннар, олох ытык кырдьаҕас дьоннор өрө оҥоруохтаахтарын курдук саныыбыт диэн. Ньэп оннук эмиэ баар кистэл буолбатах. Мин эмиэ холоро ити үөрэниэхпин олуһун баҕарабын. Ти били боростуойу кыраны киһи билэр, алаажы буһарара диэбит курдук. Дьиҥинэн ис туга олох элбэх буоллаҕа дии. Хайдах уураргыттан, хайдах диэбит курдуну. Туттуу Аха, туттуу хаптыыттан, ылынартан ону Эн кэпсии олорор кэмҥэр дьикти баҕайы дьиҥинэн мин, мин билбэппин кэпсээбитин хаҕаланыытыгар эрээри дьиҥинэн онно олордохпуна хата эрэ барытын билэрбин кэпсиир курдук этим. Һэ? Ити Это того диэн хааммытыгар уже бар диинэ. Хааммытыгар уже бар, просто эти хатылааһын үгэстэр буолла дии барыта дии. Үгэс диэн сөпкө, сөпкө үтүктээһин буолаллар ити барыта. Түн былыргыттан сөптөөхтүк үтүктээһин. Вот. Сөптөөхтүк үтүктээһин үтүктэр Олоҕор туһанар диэн. Олоҕор туһанан иһэр бо дии. Туһалаах буолар. Ону буллаҕына онтон били туохпут хаҕаламмыта дии практическай туга диэ үлэтэ дии онну хаабыкар ол били хараххытын химиин диэбитин диэ харахпытын химиэн тураммын олох били тугу Эбээм, эбээм олох ну олох аттыбар сылдьар эбит диэмин онно били көрбүтүм араас көстөн олох чугас Көстөллөр, Аха, реально кэлэннэр олох этэргэ ылыһып туохтарынан диэбит курдук онно уу олох дьиктиргээбитим аҕай онно хайдах эрэ били ол кэнниттэн олох чараас эйгэни кытта били алтыһан баран онно аттыгар ити кэлбит дьоннор эмиэ хабырыыллар була. Дии хаддера бата аттыбытыгар эмиэ тохтаа халын арылла сылдьар дьоннор кэлбиттэр ким эрэ аха ону буллаҕына чэ онтон кэсээттэн кэсээн дьиэбэр тиийдим. Күлүүлээх түгэни кэсиэххэ буоллаа дии. Итини ким да билбэт эрээри Билэр киһи билэр. Билэр киһи билэр. Ол эрэн үллэстэргэ санадабын тоҕо этэргин бу бүгүҥҥү биэрии сыала-соруга диэн бэйэм олохпун, мин олохпор хаалларар баҕаттан буоллаҕа дии, ол иһин кэпсиэхпин баҕарабын, умнубат гына. Сити бастакы күнүм бүппүтэ дии, дьиэбэр тиийдим. Ону табаарыһым массыынатын миэхэ уларсан хаалларбыта. Ону ыллаана уже күһүн булла алтынньы ону тоҥон хаалбыта һэ. Ону бензинэ бүтэ аалла диэбит курдук. Ону биир атын билэр уолбун көрдөстүм, баһаалыста баран кэлиэхэ баран заправка канистра галан ааллыбыт кута кута хайааппын аны аккумуляторым олор аалбыт. Тоҥо аалбыт хайаабыт короче бүтэ аалбыт сеп. Кини массыынаттан ору-ору ол кини массыынатыгар мин мин массыына булай табаарым массыына олордо хараттаҕына мин массыынаҕа олоробун. Арай биир уол үүрэн таҕыста һэ. Ата хыынньах. Чараас маннык спортивнай станнаах, голый торс, ырыгын баҕайы Ол үүрэн таҕыстым да миэхэ, миэхэ массыынабар киирэ сатаата хэп. 401, 401 диир арай. Оны киир, э бэ доктор эниитим, то киим жүрөҥ, да хады буолаан ниитэ. Итирик диэн аада короче. Оны олох миин көрө көрө 401, 4 көр көр бу маннык аҥаар отоҕор турар игин маннык гына гына хэп аҥаардан көрүн бу инди көр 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 маны саһар игин онно миигин эккирдэ дьаллар иин диир хэп Ону хайта хайдаайын да окей үүрэ хатыр о быа дугун оҥоро харыйын онон дачи ол тухары 401 4 онтон мен көрөн олор мен олох күлээтим күлээтим онтон таҕыстым тахсан баран миигин манны көрдөһөп онно мен харахпын көрөн этте гуманитарнай оскуоланы ааттаппыт киһи иин диэтэ мин олох ол кэнниттэн туҥ Саха Республикатыгар 15 сыл арылла сылдьыбыт Гоша Васильев Джидалаах, Валентин Макаровтаах, эн бүтэрбит оскуолалар, мин оскуоланы бүтэрдэҕим дии. Арыллан баран хабыллыбыт оскуола. Ото били хайабыт. Ол оскуолаттан мин онто сылдьарбын оттон мээнэ киһи билбэт булаа дии. Ары мин көрөм гуманитарнай школаны ааттаппыт киһи диэбитэр олор мин өйдөөтүм бу, бу киһини миэхэ анаан ыыппыттар диэмин мин эйин өйдүүбүн диибин сеп ону киһим этэ да бу киһи тугу буралаан хайдах туйун диэтэ Мин наркоман да туох да буолбатахпын. Ким ол хайдыр атын туханан буолбатахпын. Мин барытын билэбин, барыта үчүгэй буолар иһин диэтэ хэп. Онно мин көрө көрө 401 ол маны буолааллан мин мин иһин өйдүүбүн ээ эн тугу этэһиллэри тугу тугу этэ хатыллары миэхэ эт диир буллаам 401 эрэ эппитэ хэп. Онно диктиэн баран маннык гынан баран дьиэлэр быстанан хүрэн баран хаалбыта. Ханаан көрүҥҥүтүй диэбит курдук эһиэхэ олоххутун ини буолбута да атах ыйынньах голый туор сол сүүрэн кэлэн баран 4-0-1 Оны хасыгы иккис күнгүнүгэр бile тиийэн бараммын ыйыппытым диэн умнан биспиппин тугунан ис хоһооно холор туох диэний баҕар миэхэ тугу эрэ эппит ыыппыт туох ту 4-0-1 диэ Урууна тылынан көрүөххэ сөп эти знактары, символлары. Урууна тыл уопсаны элбэҕи быһаарар. Чараас эйгэ, чараас эйгэттэн кэлэр символлары. Вот 401 холобур, онтукайгын буллаана биир курдук ааҕыллар, справа налево ааҕыллар. Оҥо өттүттэн хаҥас өттүгэр ааҕыллар. 401 ол эбэтэр 1 0 4 диэн ааҕыллар. Биир диэн уруунанан көрдөххө мэ диэн үөһэттэн ыллары үөһэттэн бэриллэри ыл диэн. Нолуҥ өйдөө диэн. Өйдөө или өйдөө. Мэ өйдөө. Онно түттен аар диэн. Аар дойду. Оттон дойду аар. Барыта сия диэн буолар буолла. Ол бэтэр оннук. Мэ өйдө аар диэн. Туох баар өй барытын биэрбит баттый. Ой, життаҕаны. Онно олох киирбитим онно вай Хасан Дархаҥҥа тиийэммин олох кэпсиэҕим онно хайаан да олох ыйытыаҕым диэммин тиийэммин ити эппитим диэн иккис күҥҥэ харчы таттарыытыгар элбэх киһи кэлбитэ олох күүскэ оттон ол кэнниттэн кырдьык тугум үрдээтэ доход Аха. Потом бу баран кэлиим, холор куораттан сылдьабытым, хире дойдуну көрбүтүм, эмиэ холту бартын бэйэм ороскуоппун төлөөн сырыттаҕым диэн, холобура эмиэ бартын кыанарбар билигин санаан көрдөхпүнэ Оннук эбит. Аха, онно буллаҕына тугугар харчыга сыһыан уларыйда. Мин аха, мин блогер буоламмын анаан-минаан буолбут киһи буолбатах буоллаам дии. Оттон үгүстэр билэллэр. Билигин күлэ-үөрэ кэпсээбитим аанньа 2018 сыллаахха улахан 7 миллион минуска барбыппын Саха Республикатыгар аһаҕастык кэпсээммин, ол хаҥана Инстаграмҥа бары дьоллоохтор, бары айфоннаахтар, бары наһаа кэргэннээхтэр Инстаграмҥа оннук эрэ көстөр буоллаҕына, успешный успех. Мин буоллаҕына бу маннык курдук эмиэ туга да суох хаартыскабын бэйэбин сүрэйбин түһэрэн бараммын кэпсээбиппэр били эһи көрөргүтүгэр барыта үчүгэй баай курдук дьиҥинэн бу маннык диэн. Били хайда дьиннээх олоҕу эппитим онно. Эһиги көрүөххүт мин олоҕум тупсарын, мин дьоллоох буолум, таптыыр киһибин көрсүм, холобура тугум барыта хатаныаҕа онно кэмэ кэллэҕинэ мин эһиэхэ көмөлөһүөҕүм диэммин. Ол иһин ону көрөөрү били дьоннор этэргэ ылла. Аны мин биир өйдөөбүтүм хэп онно итэҕэл иҥин чааһыгар үгүс киһи эмиэ сорохтор өйдөөбөттөр, ким эрэ били хахаларбыт, тылбыт биһигини мин оннук тиһаныатым. Биһиги хахалар, хахалы тылбыт барыбытын түмэр. Мин онно өйдөөбүтүм. Олох ыарахан быстах ханаала кытта киирэ сылдьыбыттар, кистэл буолбатах. Киһи харчы энергията инник минуска бардаҕына күүстээх киһи холобура дии мин холобура бэйэм мөлтөх киһини ааҕыммаппын була ытыы хоҥу сылдьыбаппын дьоҥҥо кимиэхэ да кэпсээбэппин көрдөхтөрүнэ барытын наһаа үчүгэй курдук ис Көрбөттөргөр ырытыыбын диин. Көрбөттөргөр ырытыыбын диин. Киһи таабат да буолар этэ. Дьикти баҕайы эбит. Ол онно соҕотох хатырыммын толкуйдуубун булаҕа дии ону бу санаатаххына били хадere ити эмиэ скидка карта баабыта накопительная система курдук буола. Били киһи ыараханы тулуйан бартын били бэйэҥ кыайан кэлэҕин кэлэҕин эрэр харчы энергияда минуска бардахына жестко күүскэ аллара тардар эбит. Һэ? Бу бу иннинэ олоххо көрсүбүт ыарахаттарбын чугас киһини үтэрии, барытын инник ааһан кэлэн-кэлэн баран, тулуйан кэллэҕим дьахалар бэйэбин өртүнэн, онтон манна кэлэн баран кыһыйабын булла. Тоҕо миэхэ ини быстахана тоҕо киирэрий? Мин тугу бу хатаан маны кыайбаппын да диэн. Дьоҥҥо куһаҕаны оҥорбот курдукпун, куһаҕаны баҕарбаппын. Тоҕо хатам, миэнэ тоҕо наар хатармады, били тоҕо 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 диэн дьиҥинэн атыннык ыйытыктаахын булаа дии били киһи туох инники миэхэ үчүгэй күүтэригэр миигин баһардан эрэллэрий диэн буолуохтаах буолар ну билигин да холоруннук ыйытыам этэ ол хаҕана буоллаҕыннык билин жертва тугар киирээһин да ролугар киирээһин аха ону буллаҕына ол кэннигэр ол эрэн били тугун хайаабытым чэ арыллыбычча кэпсиир буллаам диэбиккэ били ол оннук секреттерин барды Ото бэйэм каналым буллаан туох били фильтр баабыта бу маннык удлинитель ону буллаан били санаатахпына оттон дьоннорго инник туйуллуу ыгылыйыы сылдьар кэмигэр хайаан да кимиэхэ эрэ кэпсиэххитин наада мин курдук инник бэйэҕитигэр буолбакка диэмин үллэстэ сатыыбын наада буолла миэхэ да таххаарын сүбэлээн биэрим аны били туох фильтрга буллаҕына фильтр ылама Били киһи туох эбитигэр бу тыыннаах хаама сылдьар курдук этим, ол эрэн бу хатыр өлө аалама сылдьар этим. Хаҕыҥ эрэ сылдьар да. Аха, онно онну хана киирэн бар, уже өлөн баһдьа курдук ханаабар. Хэ, туох да мотивациям хоох, киһи оҕотун да ханаабат эбит. Ханна эрэ били хайаатахпына оҕом будан дьоллонуо инде били мэһэйдии сылдьар курдук Олох били букуллан киирем. Ону уллаана бэйэм ис туохпун уһугуннараарыбын, арай манна фильтр баанным. Арендалаһан олором сөп хос. Ол дьээдьэ дьиэтин атыылыы Москваттан кэлбитэ. Представь себе арай куһаҕан түгэнигэр арай кини дьиэтигэр да. Ону буллаана мынык икки тэстээх железный били оронно. Те били инстаграммар ини кэпсээбитим, но били ону ол оронугар били үөһэ потолоку обата били хараас айнаалах мын хөплой дойду орон кытыытыгар били ону олордум баадан бараммын Өр баай олордум. Били токуйданабын была хайда хайда диye курдук. Били бэйэбин кыһыйаммын били уһугуннар хатааммын ханаабын. Өлөр сылтан буолбатах. Өр баа олордум. Олох пределга тиийдим. Аҕыйах секунда уже айанныыбын. Ол онно маннык хаддere дың озарениеламытым диye. Олох мин олоҕу олорохпун баҕарабын. Дьэ өйдөөтүм. Маннык этэмиэхэ өйдөмөтүкэр. Аҕаар түтэн хэттем өлүү минуспун хэп. Аны ити итэхпин баҕарабын. Иккис суолум буллаҕына Саха Республикатын ыччат хамсааһынын туйгуна. Социальный педагог, вожатый организатор, председатель студправкома, Чурапчытааҕы физкультура институтун кыһыл дипломунан бүтэрэбин, активистка, туох эрэ, Саха КВН-га республикаҕа бастыҥ руководитель. Ол быһыгар сетевой маркетинга 13 сыл опыттаахпын. Команда тутааһында араас туохтар били ис туохтарын үөрэтэр этим хоруйан. Тоҕо биһиэхэ кэлэ-кэлэ хаха ириэринниктэр таххаллар диэн Онно эмиэ опыттаах, манна эмиэ онно эмискэ баайдык хэттем өлөй минуску диэн барам арай өйдөөтүм. Диэн озарениелаатым онно онно туох диэн кэллэ. Мин лидер киһи быһыытынан туох ыараханы көрсүбүппүн аһаҕастык дьоҥҥо кэпсээммин, дьоннор инник гымматтарын гына онно быһаарыы суолун көрдөрдөхпүнэ, били блогер олоҕо инде аҕаланнаҕа диэн. Дьоннорго били информацияны хайдах баарынан кэпсээтэххин онно били быһаарар бастыгынан маны гына иккиһинэн маны гына үсүһүнэн маны гына диэтэхпинэ элбэх киһиэхэ көмөлөһөр туохтаах ол иһин били оттон отличник молодежи кин онно били туһалыыр диэбит курдук лидерскэй онно били тугум кэлбитэ оо диэн барамын дьэ онно бастакы блогпун хайдах аҕалааппыт эбин алаадьы баһарабын Мин хатаан алаадьы баһарбаппын, эбээм Өрүүнэ алаадьытын наһаа минньигэстэ, алаадьы баһара күөнэхим баар. Баһаалыста миэхэ алаадьы рецептарын ыытын диэбитэ. Ону күн аайы рецепт барыта биир ингредиенттэн олох ынырык атын алаадьылар хатаналлар этэ. Күн аайы атын дьон подписчиктарым рецептарын алаадьы буһарартан хаҕалаан били кэпсиитэбин ба. Оччолорго сторис түөрт штука уотах этэ. Төһө баҕар этэ Таах олох болный бузова курдук болный кэпсиир этим. То билин архивка барда бар, сыа баай таһаарар киһи буолар. Алаадьы рецебин көрдөөн киирээри. Ол иһин блогер туга холобура билигин туох син баар били подписчик индиэн дии. Үксүн били элбэх подписчиктаахтар блогер диэн. Дьигинэн киһи бэйэтин санаатын аһаҕастык этэр, куттаммакка санаатын үллэстэр, онно туох эрэ ответственность буоллаҕа дии дьон иннигэр. Ити киһи хас сүүс киһилээх киһи бэйэн санааҕын этэр буоллахына ити чааһыгар блогер. Алаадьын хайаан да минньигэс буолуохтаах. Оннук. Самый главный. Оны таһаараммын аһата этим бил туохтары ыттары, тураахтары диэбит курдук. Хэвлээдлэр инди курдук. Сордары. Сөп. Иккис күн киэһэ душа диэн наһаа үчүгэй дьиэҕэ ыҥыраммын эн эйгэҕэр баар дьоннору кытта билиһиннэрбитин диэ. Кинилэр тустан баһаалыста сырдат. Аха, так. Бастатан туран хас биирдии айылҕалаах киһи айылҕаланы иннинэн аны определенный испытание курдук ааһар. Сахалыы та иттэтии диэн буолар, иттэнии диэн буолар дии. Аха, тургутуу ааһар. Оннук ааһар кэммит биир табаарыһым эмиэ ровно эмиэ арылла сылдьар кэмэ этэ. Иккиэн параллельно маннык арыллыыппын эмиэ. Бэйэ өнсөн диэбит кудуттан. Аха, ону улаан кэпсэ сылдьарым Туу көрбүппүтүн, иһиппитин. Үлэстэр киһим баара наһаа үчүгэй оннук кэмҥэ. Арыллар кэмҥэ. Онно улаан. Да, Ньургун, туох явно сотору группаланыхпыт аа диибит. Я и мои странные друзья. Биһи курдук дьоннор элбэхтэрэ аа диэн. Аны билин почти сүүрбэттэн тахха киһи быһыылаах группабытыгар. Элбээн, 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 элбээн. Как бы закрытый хаос буолла диэн биир. Онно Онно элбэн Ото сообществоны кытта били көсүү тэрийбит. Ха, отон бэлэмнэммэтэхпит эрээр хаддар орум хатанан хаалбытым миэхэ дьиэ бар диэбит курдук эппиппэр. Ону тиийэн бараммын наһаа соһуппутун димигин. Били Света бары чугаһы-чугаһы били үчүгэй баа били ким даҕаны кими даҕаны акаары быһалаах диэбитинэн бырахтарбыт диэн диэбит курдук то бары ниттен дэллэр да диэ. Бары странныйдар. Бары странныйдар онно бары бэйэбин адьаха өйдөһөллөр диэбит курдук. Ону сүрүн туга буллааны били мин соһуйбутум диэн бары Света чугаһаанна били хайыыллар. Чөбөтө барыларын кытта били этэр этэр миигин бүтэһик ыҥырда онон олорбуппун кэнниттэн аа диэбитэ диэ. Олох өбүгэлэргин истибэт эбиккин болох чугас турал эйиэхэ тэһэ байыллама тураҕын Онтон таһдьыны киирбиккэр диэбини этэрэ тугу хайдах этэй? Онно били киһи опсайынан били салгын кута киттийдэҕинэ бүөлэнэ аалар сиһиттэн. Таһыттан төһө төһө да били маннык эппикэ да били каналлар били маннык түһэллэр буоллаа дии. Аны төһө даҕаны киһи буоллаан киэҥ олох канал түһэрин үрдүнэн иһиттэн маннык блоктары мэһэйдиир буолла ол канал үчүгэйдик туттубат ата. Билии канала буолуон сөп, байыы-тайыы канала буолуон сөп. Элбэх аннык каналлар бааллар. Оннук ол киһи хатаан раскрывайдаабат блоктар бар. Онно дьэ кэлэммин көрөммүн эйиин буллаан ол Отоһин мэне өрөтө диэ. Таһаарбыппар өйдүүгүн? Тугу өйдүүгүн анна? Мин тугу өйдүүбүн? Уҥаалбытын дии. Мин уҥаалбытым аа. Это хайда хадай? Эти туох хатай? Били бу холору айфонмун аламан билимин араарым биһэмитэ. Перезагрузка курдукта. Ага. Боросүлүктаха. Ага, оннук курдук. Просто били ламын выдавливай. Хайдах уже Мантан испиттен Испиттен маннык ороон таһаарбытын дии. Туора маннык таххыбытын чусуйдаабытым. Ныры улахан улах хара маннык таххыбыта. Оны дьиктитэ диэн Света мин тугу чусуйдуу турарбын кини бэйэтин тугунан чусуйдуу турар этэ. Таһаас киинар бартын хайыгынааха. Сканерда сканерда. Аны кини миэхэ кэпсиир маны хайаатым маны Ону ол маннык этим диэн. Мин тугу чувствуйдааппын хайдах бүки атын киһи аттыбар туран эрбилэ турар диэм. Вау, сон. Оны төбөҕөттөн олох биле хап-хара хатаабыт пластилин курдук тура маннык самала тур иһинде. Олох биле Аюй, ыахан ырастаан. Ол кэнниттэн уларыйаабытым. Нарын намчы улаабытым да. Баран чүбэ татарым хоото коно хаалаабытым да. Ол кэнтэ чэпчээн хаалбыт. Аха, аны хаама жит. Айнан еб масына ытан ебин. Аны жикти бай, Да төбөм ып-ыраас. Тугу даҕаны токуйдаабакка олорор эбиппин. Миэнэ батамына параллельно. Так, бу киһи барыйабын, бу киһи гына, маны гына, маны гына, маны гына. Оннук этэ буллаа дии. Хас да тугу үс иҥин дьыаланы барын тэҥинэн төһө баҕар маннык гынар этим. Ып-ыраас. Онто араас эйиэхэ эрийбитим дии. Тугу хаттык киһи уларыйыны түргэн баайдык оо диһэ ону били анаан-минээн буолбатах эрээри оттон олох махтанар буллаам дии ону ити тугугар оттон ол ыччаттарын эн били доҕотторгор эмиэ билигин бэйэм доҕордоһо дьон онно үөрэллэр аҕай диитинник холобура бэйэ-бэйэ өйдөһүү баара холобура эн эйиэхэ эмиэ баар этэ дуу. Бу суолгар турунаргар дьон өйдүү уоҕа. Холор бу иннинэ ойуун иннинэ туох олоҕу аастын? Аа, оо, сыла үөрэх булаанна. Тэ билин да үөрэнэ сылдьабын. Эппиккэ олох түүн түүн аайы почти түүн аайы үөһэ таһааран үөрэх туох билии ылан кэлэҕин. Онтон ровно ылыы кэлбитин кэнниттэн дьон ыыталлар. Практика курдук. Ол үөрэххин булан закрепляйдааҥҥын аны ким эрэ эмтиигин, ким эрэ тугунан настройдугун хайыгын. Хо маннык холобура бэйэн бу баһаарынаан хөп дьонун көмөлөһөн саалыыбын боларга ойуун буолабын диэн баран холоро кэлли ылымнар түгэҥэ о дьоннор туох эрэ диэхтэрэ баҕар өйдүөхтэрэ суоҕа бу иннинэ холоро предприниматель этин Өйдөөтүм аха ону тэбин оннук баара дуу Баара, конечно, конечно баара. Бастаан олох бэҕэр бэйэм бэҕэр ити кыракый кырытай группаҕар булла онну хуруйса хуруйса ыгылла ыгылла олорор буллаан дии. Онтон булла дьэ эми үөһэ таһаарар мөхпүттэрэ. Эн кимгиний диэбиттэр. Оттон вроде ойуун быһылаахпын индия курдук Туоххун оччоҕо диэбиттэр. Оччо тоҕо дэммэккин диэбиттэрэ. Сөп раз өйдөөбүтүм. Онно аа-дьаа кыра-кыралааммын бу инстаграмыттан хардыылары оҥороммун маннык биллэрэн киирэн барбытым. Онуттан олох бэйэн өттүттэн көрдөхө били күүскэ реклама хоох дии. Онуттан дьоннор дьонтон истиһэн кэлэллэр да. Истиһэн кэлэллэр Дьон истиһэн кэлэр. Онуттан эн ийэҕин бары билэбит. Аха, ону эмиэ баһаалыста билиһиннэрэн. Это ийэм эмиэ Таяна. Кистээх киһи, улахан киһи диэн Таяна диэн буолар. Тэ билбэт дьоннор буолуохтарына истибиккит буолуо кумаҕынан кырыйар. Ди эмиэ ону алгыс түһэрэр хайы элбэх ону туома эмиэ үлэтэ киэҥ эмиэ. Вот. Эн суолгар хайыыргар көмөлөспүттэн туох буолар хайдах ылыммытай? Аа, оттон бастаан түүлбэр кэлэн биллэрбиттэр. Это барыта түүлүнэн киирэр дьиҥинэн үксэ. Это любой маннык айылҕаттан айдарыылаах дьоннорго түүллэринэн киирэр. Элбэх түүллэринэн киирэр. Тоҕо диэн түүлүнэн киирэһэн иһити чараас эйгэҕэ түргэнник киирэҕин. Түүлгэр киирдин да астралга билэҕин. Чараас эйгэҕэ көстүбэт эйгэҕэ таххар буллаан дии. Ол Чараас ыйга таххан баран уже иннигэр, кэннигэр, үөһээ аллараа түһэн уже онно чараас ыйганы уже билэн көрөн киирэн бараҕын. Курдук оннуттан тобу көмөлөһөөччүлэрин кэлэн биллэрбиттэрэ маннык буолар, маннык буолар диэн суолгун уже барыта хайдара маннык туох буолар. Киһи оччо туохтан даҕаны соһуйбат буолан хаалар. Эрдэттэн барыта биллэрэ тураллар, туох буолара, хайдах буолара. Бу интервьюга эмиэ холобур эмиэ эн суруйуоҥ иннинэн биир күн иннигэр оруобунаха интервью ылаары гыннылар быһыылаах ким эбитэ буоллар дии эн эбит Суох да вопрос эрдэ бэлэмнээһин суох. Тугу да бу бу кэпсэтии барда бу билигин буола турар. Ол иһин Тох да биир да мүнүүтэ бэлэм раз. Монтааһа туох таккыга диэн курдук. Никита онно үөрэр. Онно хайдах дьоннор яха кэлэллэрий эн санааҕар? Тын араас араас дьоннор кэлэллэр, араас кыһалҕалаах дьоннор кэлэллэр да биллэн турар. Ким да мээнэ оннук наһаа үчүгэй настроениелаах кэлбэт. Мээнэ наһаа үчүгэй настроениелаах интервьюла кэлбэттэр диэн курдук. Артык кыһалҕалаах тухтаах дьоннор кэлэллэр. Оттон Ото үксүн чэ холоро ол ол кэлэр дьоннор кыһалҕалаах кэлэр дьоннор маладьыастар була. Ылан көрдөххө. Үксүлэрэ мин көрөрбүнэн дии кыһалҕалаахтарын өйдөөн көрбөккө сылдьар дьоннор элбэхтэр бодох да. Онон хайдаҕай ити чааһыгар. Били навязаннай внешний туохха били барыта үчүгэй курдук материальный ис туохтарын били иһиллэнэн ити түтүөр бэйэлэриттэн куота сылдьар эмиэ күүстэрин ылыммакка сылдьар дьоннор игин төһө элбэхтэр дии саныыбын. Хахалар биһиэхэ. Дьиктитэ да миэхэ кэлэр дьоннор үксүн айылҕалана сылдьар дьоннор буолаллар. Дии? Аха. Тэкэ бэйэн да көрбүтүм дии. Эмиэ гэһэ хайыы сылдьар дьоннор буолаллар. Арылла сатыы сылдьар дьоннор буолаллар үксэ. Дьиктитэ диэн оннук оттон. Дьиктитэ диэн туга эрэр дии? Бастатан туран, иккистээн диэн оттон үксүн дьоннорго түүллэргэр кэлэн эппит буолаллар. Бу Дархан диэн уол бар, киниэхэ бар дииллэр. Аны буллааны, ха, кими ол иин дииллэр бастаан. Онтон эмискэ улаханнары Инстаграмга буллун, кимтэн эрэ билэн буллун маннык. Ровно ким эрэ сториска таһаарбыт буолан сөп диye будут Оннук эрэ буолбатка даже бу ким эрэ кимтэн эрэ истиһэн ровно миэхэ ровно бүгүн түүлбэр инниктиэтилэр дии диэн барабан кэллэллэр. Үксэ оннук курдук буолар. Буолар. Случайно киһи суох. Ону билигин тугу кэпсээбиккин таҥаскын. Ити мин наһаа дьиктитэ дьону эмиэ сырдат эрэ. Таҥаскын ким хайаабытай? Аа, ой, это эмиэ сыалы улахан дьыала это. Дьикти аайы холобура дии. Бэйэлэрэ хөп түбэспэтэх. Эйиэхэ олох оруобун олорбут да. Ол иһин То олох улахан уустар олорбуттара. Биэс уус таҥмыта. Биир сыл быһа таҥмыттара. Ону, оказывается, биир определенный обрядтарга сыаллаах таҥас куйаха эбит диэн ровно көрбүппүт оннук этэ. Ото бары ону биир көрүүлэнэн хайаан уже сүбэлэһэн Эн кинилэргэ эрийэҥҥин сакаастаабыт диэн ботаххын дуо? Ох, ох, бэлэм кэлбитэ. Бэлэм кэлбитэ ити ити күүскэ бэлэмнэтэн Бэлэм кэлбитэ. Оннуттан санаа күүһэ диэн тугуй? Ити наада дуу, наадата суох дуу? Киһи санаа кулута буолар биллэн турар. Дии. Орто дойду олороччута буолар санаа санаа кулута буолар. Киһи хайдах тугу саныыра ол түргэнник туолар батта. Киһи санаа түргэнник туолар отто бары билэбит. Үчүгэй буоллун, куһаҕан буоллун эмиэ талыы буолар ити. Оны өйдөөн көрдөххө киһи маннык туох батта. Или үчүгэй, или куһаҕаны билэ саныырды. Оттон оннук курдук ол олоҕугар бэйэтэ онуман тардан ылар. Үчүгэй или эбэтэр үчүгэй, или эбэтэр куһаҕаны тардан ылар буолар. Диэххэ сөп. Энергия диэн баар диэх санаан дии. Энергия били күүс, энергия. Ол интириэһинэй баайым. Энергия куйаарга уопсайынан туох нейтральнай. Үчүгэй куһаҕан диэн суох. Энергия барыта биир. Барыта биир энергия. Биир, но ол энергия форматын уже киһи хайыыр, бэйэтэ таҥан оҥорор. Ол эбэтэр холобур бу чааскы иһигэр уу баар баарын курдук, ол уута энергия буолар, чааскыта уже форма буолар буоллаа дии. Ол уугун буоллаа туохха хоруопка куттаха хоруопка булан хаалар холобур. Ол оннук курдук. Эми энергия диэн нейтральнай. Онтон форматын киһи бэйэтэ манна оҥорор. Холобур, били визуализация диэн баар дии. Ол эмиэ интэриэһинэй баа. Холобур, бу ханна эрэ массыына баҕарабын диигин. Дьэ буоллун там Toyota Land Cruiser Prado үрүҥ дьүһүннээх, 18-таах литьелаах, ханнык эрэ комплектациялаах, ханнык дьүһүннээх салоннаах. Ити була уже четкай форма биэрээһин буолар булла дии. Форматын таҥааһын ити буолар. Онтон уже ол туһугар үлэлээһин санааҕын уураҥҥын булла ол толорооһун уже энергиянан толорооһун буолар. Ол энергиянан ол форман туолла даҕаны чараас эйгэттэн диэххэ сөп холобур сөп оннук кэлэр тардыллан кэлэр в виде возможности материальном мире кэлэр Онно ким эрэ подробно оннук же массыынаны эйиэхэ этиэҕин ылаҕын да дии курдук Онно оннук эрэ массыына көстөр буолаалар иммита. Сразу ылбакка да буолар. Давай рассрочка хипплину индиэхтэрин сөп холобур. Ага. Ну, тем или иным путем хим бир кэлэр эйиэхэ. Оннук хим бир ол форма онно энергия биэрээһин диэн буолар. Холобур була киһи күүстээх, маннык харысхаллаах, туохтаах сылдьар киһи, ол энергияны хайыыр. Дьон холобур куһаҕаннык куһаҕаннык саныахтара дьэ. Батта тугу эрэ куһаҕаннык ыҥырыахтара, дьоннор дьон дьону ыҥырара биллэн турар баар баттаннык дии биһиэхэ. Ол саҥараллара эмиэ энергия буллаа дьэ. Туора определенная форма уураллар. Ол иһигэр энергиянан заряжайдаан баран пуф ытааһаллар буллаа дьонно. Ну, күүстээх харысхаллаах киһи ол энергияны ол туоҕа Харысхал Пуф, пуф баран сөпкө. О, били даже маннык кэлэн иһэн формата сүтэ аалан бар энергията эрэ кэлиэҕин сөп киһиэхэ. Оннук эмиэ баар. Холобур. Ол иһин били скандальный блогердер бааллар батта, например, да? Ага. Скандальный блогердер бааллар, бары кинилэри абааһы көрөллөр, кини оннук, кини маннык кымбыт, хайаабыт диэн обсуждение это барар. Ну, киһилэр олох күүһүрэн күүһүрэн иһэр. Популярныйтан популярный буолан иһэр холобур. Вот эти бар пример холобур. Дии. Ага. Киһиттэн просто форматы ылан бара энергиятын эрэ туһанылларын. Ону дьоннору көрдөххүнэ, холобура маннык тэн ханна эрэ тэрээһин кэллэххинэ, хайыгын да холобура бу күүстээх харысхаллаах сылдьар диэби курдук бу киһи Разы биллэр. Да? Сразу биллэр. Оны эн хадда хааман кэлэн баранган миэхэ көмөлөһөн харысхал туруорабын диэбэккин бо. Ээ, хоп буллар. Но, холобура көрдөххүнэ киһи бэйэтэ Киһи бэйэтэ ситэн-хатан кэлиэхтээх буолла. Кэлэр буолла кэлэр. Кини даҕаны маннык дьыала хаһан даҕаны туохха даҕаны навязывайданар сыыһа буолар аха. Тоҕо диэн билбэккин буолла, туох дьылҕалаах сылдьарын, баҕар дьылҕатыгар буоллаҕына туора уларытан хайаан киирэн барыахха сөп. Ол манна олох туох право диэн бар уопсайынан. В своем праве, не в своем праве диэн. Эппиккэ дылы аллараа дойду оннооҕор олорооччулар дьоннорго уллаан били сысталлара эмиэ. Үөһэттэн баар ыытыллыбыт буолуон сөп Аны уллаан эмиэ мээнэ оннук туоратан кэһэр кыаҕыҥ суох эмиэ. Ыйтан хайаан баран бартан айыга. Ону холор маны тиэн сирин холор ити чараас эйгэнэн үлэ күүскэ бардаҕына даҕаны онно уопсайынан тын мин тоҕор услуганы оҥоробун да уопсайынан бэйэм олохпор холобура чэ баран тамадалыыбын туоҕар киһи үлэтэ сыаналаныахтаах диэн мин просто өйдүүр этим хэп дьигинэн холор ити энергия чааһыгар көрдөххө киһи хайаан да хаччы төлүөхтээхтэр эбит диэбили холоро мен холоро үтүө санаалаахпын дьэ бараммын тугу эрэ босхо көмөлө мен оннук этим дьон дьон туһугар просто хүүрэм Толи түттүү иһитэр буллаан дьэ Ардыгар түөт ардыгар биирийде. Ити туох диэн энергообмен диэн ити буолар. Итини баһаар Ити энергообмен диэн буолар. Энергообмен тоҕо диэн киһи буллааны энергиятын барыыр эмиэ оннук же баланс баланс диэн бар опсайна. Ол балансын биир холобур хаччынан буолбатаҕына атынынан киһиттэн маннык баланс куйаар бэйэтэ маннык баланстыаҕын сөп атынынан. Ол иһин хайаан даҕаны хаччынан это дешевле всего буолар. Онно понятная валюта буолар холобур диэххэ примерно оннук буолар. Туох барыта иһин биир баланска сылдьар. Миэхэ оннук этэ. Дьоҥҥо буолбаса үчүгэй баа көмөлөһөн көмөлөһөн атынынан кэлэн бүтүбүтэ курдук. Или ол көмөлөспүт дьону эйиин саҕарыахтара онтон. Во. Чаще всего оннук баланстыны. Во, во, баланстыыр эбити. Туох диэн, чөл олох диэн тугуй эн санааҕар? Чөл олох диэн. Чөл олох диэн бэйэҕэр куһаҕаны оҥорумааһын диэн булла бастатан туран ити аргы иһээһин табахтаһан хайааһын биир бэйэҕэр куһаҕаны оҥорооһун булла дии бэйэҕэр куһаҕаны оҥорботун даҕаны уже чөлгө киирсэриҥ буолла дии онтон уже спорка барааһын хайааһын бэйэҕин дьарыктааһын өссө өссө күүһүрээһин буолар та талыы буолла дии итиэмэ Аргылыы бараҕын дуу, залга бараҕын дуу диэн талаҕын булла эмиэ. Энергиян ханна барыгыный диэн. Оҕо хааскын ханыахха эрэ. Оҕо хааскар кыракый дархан хайдах этэй? Улааттаан туох буолуон баҕарар этэй? Ойуун буолуон баҕарбата буолуо дии, билбэтэ буолуо дии. Эйли эбэтэр Маннык кыракый сылдьаҥҥын эмиэ инник дьикти бөҕөтүн дуо? Ох, туох да дьикти ох киһи. Көрөр игин сорох оҕолор онто бутта. Оттон туох диэххэ иһин бир били оҕолор бары чараастар дигинэн билиҥҥи оҕолор особенно чараастар. Бартын көрөллөр истэллэр бутта дии. Билиҥҥэ. Аха. Кыра да эмиэ хайыыр этим аха. Ону маны көрөр хайыыр этим, но особо били буолуохтаах курдук ылынар этим барытын. Аха. Естественнэй курдук. Та билигин даҕаны барыта естественнэй курдук буолар барыта. Чараас сиргэ баар, өлбүт дьоннор бааллар да бааллар, абааһылар да бааллар хайыахпын дьоннор бу диэх курдук. Туох барыта иччилээх, бу ыттык иччилээх, холобур бу диван, таҥаһыҥ иччилэнэр хайыыр. Барыта тыынар тыыннаах курдук куттанар. Оннук иччилэнэн иһэр. Ону бу холоро билигин аттыгар кэлэн манна хааман киирэн аантан киирэн кыракый дархан олорор аттыгар Эн киниэхэ туох диэн этэй? Бу билигин олороҥҥун. Аты туох диэххэ барытын сөпкө оҥорбуккун диэн булла. Наһаа үчүгэй Барытын сөпкө оҥорбуппун, барытын сөпкө оҥорбуппун диэн. Ону бу холура бу иннинэ предприниматель этин, юристкын, и айтишник, холура. Ити ааспыт тугун билиҥҥи бити кэлэр дьонноргор көмөлө көмөлөһөргө холобура. Ол опытын диэн этэбин. Аха, аха. Оттон предпринимателлэр эҥин төлөлөһөҕүн дуу, холор бу бизнес икиде үксүн манныкча биир туохха сыалга туруорааһын, иһин биринdik Аа, сөп диэн этэбин. Аха. Ити туох бар? Бизнес эйгэ диэн иһин биир туох буолла. Бизнес диэн творчество. Творчество. Оны санаа күүһэ. Гэнне күүстээх. Аха. Им биир каком туох диэххэ санааҕа маннык дьарыктааһын курдук буолар буолла бизнескэ санаа күүһэ туох эмиэ дьоннору кытта алтыһааһын күүһэ буолар биир. Онтон юридическэй үөрэҕим диэн практикам диэн туох буолла. Билигин хайдара туох эмиэ эмиэ табыгастаах оҕус курдук. Аллараа дойдуга түһэн адвокаттыын үөһээ үөһээ таххан ходатайствуйдугун курдук эбит. Плюс-минус маарыҥныыр. Үрдүк айылар мээнэҕэ аннык онно сыртынар батахтар курдук барыта. Аха. Ата IT өттүгэр көрөргөр бу холобур дьон ыарыылара, дьон проблем эмиэ вирус курдук көрөбүн. Кнопкалар баттааҥы кырдьыктааны. Вирус курдук көстөллөр иһин биир эмиэ хара билим маннык дьайыыта туоҕа маннык көстөр. Оннук. Ити чааһа киһини туох диэн Это салгын кут диэн бу информационная составляющая буолла. IT диэн эмиэ информацияны кытта үлэлээһин буолла диэн. Эмиэ ол салгын куту кытта үлэлиир буолха IT-ни кытта чугас буолха быдан өйдөбүлүн быдан түргэтиирэ буолла диэн. Ото билигин олох элбэх баҕайы дии. Аһар элбэх информация барыта кыраһыба ярко, звуктаах музыка ити оннук же аһар элбэх информацияттан дьон хатаан сөптөөҕүн булан ылбат ин курдук букуллааһын баар буолуон сөп. Биһи төрөппүттэрбит холоро аҕайа да информация. Ол чааһыгар дьон хайдах буолуохтааҕый? Ох, наһаанны кэлбэх тиһэн тоҕо диэн хим биир Киниэхэ дьоннорбут аҕайах диир дьоннорбут кэпсэтэн хайаан быдан глубину киирэллэр буллаа диэн. Онтон биһиэнэ просто блин барыта Түргэн баайда олох наружу тахыбыта. Түргэн, түргэн хоҕос. Оны ити олохпут түргэнник хайдарыгар биһиги хайдах буолуохпутун утуйа хатарбыт бытаан баайда сылдьарбыт наада дуу хайдах дуу Хас биирдии киһи туспа маннык темпалаах буолар, тэтимнээх буолар. Ким эрэ бытаан хаҕыс буолар, ким эрэ түргэн хаҕыс, ким эрэ орто буолар. Аны туох хас биирдии киһи биир киһи курдук буолбат иһин биир. Араас-араас киһи барыта. Кими эрэ били идеал оҥоромо кини курдук буола сатаан стресстыыр наадата суох диye. Конечно. Самое сыыһа буолла. Ити потому что ити Инстаграм хара хайдан биһиэхэ бар диye. Бу киһи айфоннаммыт миэхэ эмиэ наада. Бу киһи туурабыт миэхэ эмиэ наада. Кини кэргэни бэлэхтээбит миэхэ 101 роза наада. Холон көрөһүн атын дьоннор кытта холооһун наада. Хотя онтон хаамай элбэх мөккүөр онтон таххара буолу. Онотон юридическай тугун була холобура мин ханаабар ааспыкка били кэпсээбитин дии Хаҥалас улууһугар күстээх өлөппүтүн ити туһунан сырдат эрэ холоро бу баһылыктары кытта хайдах таххыбыттарай хайдах үлэ барбытай аха улуус баһылыгар да нэһилиэк баһылыктар хайдах этэй Оттон Тэ миэхэ барта хаддар стандартный хост көрө бартын туохтаана особенный. Онтон миэхэ холобура мин бастакыбын истибитим. Баһылыктар бары мустан бараннар үчүгэй баатык инник биир туохха үлэлэһиэхпитин баҕарабыт. Биир ыаллаах оруктаах диэн. Биһиги бир быыбар кэнтэр дьэ киси буолар быты жарахсыы аймахтар арахсаллар диэн курдук дьиэ кэргэн кытта тиһэллэр диэн курдук. Инник биир сылга үлэлэһиэхпитин баҕарабыт хаҥалас сулуһа бэйэтэ эттэҕэ дии. Эн тиэҥин эһиэхэ диэн эппэрэх буоллаҕын дии. Олор ити чааһын хайдах этэй? Ону түмүк түмүк истэҕин дуо ол үлэн түгэ махтаналлар, чөбөтө манна ким бир хэбэһэ туталлар. Это үлэ бөтө бара турар. Үлэ бөтө бара турар. Онон туох Оттон өссө эрдэ түөрэлииргэ үлэ өссө бара турар. Үчүгэй дии, ити чааһыгар. Өстөөх үлэ бара турар. Оттон ол көрсүбүн кэнтэн халқы иһин үлэлэһэ тураҕын булла. Бара турар. Аа, сибээскэ. Сибээһэ бара турар дии. Аха. Чэ оннуттан туох вопрос диигин да? Таптал диэн тугуй? Одьа, Таптал диэн да. Аха. Бу туох диэххин баара хас биирдии били маннык айылҕаланар киһи как раз тургутуутун кэмигэр булла маннык эттэтии дииллэр батта дии то есть ол астральное тело бул астральное телоҕын кэлэн сииллэр ол хоҥоххор диэри кирэллэр барытын онтон буллаан чараас бу тирии чараас эт үүнэр оннук курдук буолар чахчы оннук курдук буолар аны хас ол эккин сиэбит буоллаҕына ол иччини кытта абааһыны кытта үлэлэһэҕин идэҕэр диэн оннук онно Таптал уонна дьол иччитэ диэн биир эбит диэн өйдөөбүтүм. Онно кэлэн билсибитим эмиэ билсэн турардаах. Уот иччитэ, баай-дуол иччитэ диэн өссө да элбэхтэр онно. Туох. Ото усуна наһаа киэҥ тема ити. Холора дьоннор бу били таптал диэн куруук ыйдабын һэ ону били кэргэмин таптыыбын диэн диэбитэр курдук өйдүүллэр били. Олорооһун диэн буолар булла ди. Хандара ускай баатык дьон токкуйдурул диэн санааҕын истээрин. Таптал диэн ортоннон олорооһун диэн буолар бастатан туран бу холобур үс дойду дии. Үөһэ дойду, орто дойду, аллараа дойду буолар буолла дии. Бу үс дойду киһиэхэ барытыгар бу баар. Холобур, үөһэ дойду диэн бу көмөбүтүттэн хааланар. Саҥарарбыт, иҥэрэрбит, көрөрбүт, истэрбит, өйдүүрбүт, толкуйдуурбут, сыттыырбыт бу барыта буоллаҕына үөһэ дойдуга киирсэр холобур. Орто дойду диэн бу туохпут буолар. Тыынар тыҥабыт, сүрэхпит, тыын диэн олох диэн буолар буолла дии. Онтон бу үөспүтүттэн аллараа уже туох аллараа дойду буолар. Икпит, саахпыт, половой органмыт, үөспүт туох барыта аллараа дойдуга киирсэр. Аны киһи ыарыылаах, тыхтаах иин буоллаҕына биллэр ханнык дойдуну кытта ситимэ сүппүтэ холобур. Холобур буоллаҕына бу холобур Билин актуальный хос тема туох онкология холобур. Олор бул онкология ыарыһахтар үксүн бу анахата диэн сердечная чакра бар манан. Ол сердечная чакралара тыс тымныы буолан хаалар. Муус курдук буолар. Аны буллаана ол эбэтэр туох диэн бу ортоннон хатаан олорботох киһи ыалдьар диэн. Ортоннон бэйэтин олоҕун олорботох киһи ыалдьар оннук ыарыыннан. Ол эбэтэр бу орто дойдуга ортоннон олор диэн этэллэр буоллаа дьэ. Бу сүрэх сүрэҕин тэбиитин олор дииллэр. Сүрэҕин тэбиитинэн олорботоххуна онтука-мантыган ыалдьар. Тоҕо да эн против себя барааһын курдук буолар буоллаа. Эн мехэ мен тиэбитин диэ. Уруккуну Программа самоуничтожение курдук буолар ол. Онтон буолла кэлэн ол ардыгар биир сеанс ардыгар хэп буолар вообще. Киһини кытта аҥардас кэпсэттэххинэ өйдөөтөҕүнэ эмтэнэн уже хайыттаххар. Онтон уже анализтары күнэн хайаан киирэн бараллар. Ол эбэтэр били дьоннор били оҕолорунан олороллор, сиэннэринэн олороллор, бу төбө төбө эппиэтинэһинэн олороллор холобур хэп. Бэйэлэрин олохторун олорботтор. Ол эбэтэр новость бэйэтэ ааҕаллар, куһаҕан новость, ол бу туох буолбутун, туох буолбутун, ханна эрэ туох буолбут диэн. Эп оннуттан чугас дьоннорун олохторун ороһон киирэн бараллар, бэйэлэрин умнан кээһэллэр. Бэйэлэргэр буола дэлби экономиялыыллар, хайыыллар, оннук бу буор куттары хайыыр буллаа дьэ эмиэ. Хайыыр диэххэ сөбүй? Санаата түһэр була диэбит курдук. Санаата туспа киһи буолла. Буор кут диэн туспа киһи буолар. Туспа олох. Бастатан туран хас биирдии киһи бэйэтин буллаҕына көрүнүөхтээх, бэйэтин иһиллэниэхтээх. Бу орто дойдуга туох сыаллаах кэлбитин, бу орто дойдуга туох туһаны аҕалаары кэлбитин, хайаары кэлбитин диэн өйдүөхтээх бастаан. Онуттан били например, туох дииллэр бу үөрэххэ киирдим, потому что бу ийэм эттэ, онно үчүгэй диэбит курдук, онно үөрэнэллэр, онтон бүтэрэн бараннар бу аҕам үлэ булан биэрдэ, манна киирэбин, там бухгалтерияҕа, онно холобур бухгалтерия үлэлиибин, онно чэ онно үйэм сааһын тухары онно үлэлиибин, онно онно бүтэбин диэн түмүктүүбүн диэн буолар батта дии. Но ис-иһиттэн художник буолуон баҕарар киһи холобур. Дьиҥинэн. Аха. Үрдээх үчүгэйдик ойуулуур, уруһуйдуур сөп. Но бухгалтерия өттүгэр барбыт, потому что так сказали диэн буолар. Конечно, бу ортонно олор, бэйэтин тэбиитинэ олорбот буоллаа дии. Ити хата кырдьык үчүгэй диэттин диэ. Профориентацияҕа иэн оҕолору олоро көрөҥҥүт. Кини туох буолуон баҕарарын ине үчүгэйдик көмөлүөххэ сөп курдук. Аны оҕолору кытта үлэлэспэккэ төрөппүттэри кытта үлэлиэххэ. Төрөппүттэрин кытта үлэлэһэн, бу отон хайыыллар, например, билэр ааҕынан төрөппүттэр букуйумуохтарын наада диэбит курдук. Оҕо дьиҥинэн үксүн билэр буолии. Конечно, билэр буоллаа дии. Ону буллаан ки Онно оҕо холобур мин фотограф буолуохпун баҕарабын диир буолла дии холобур. Аны фотограф буолан хайда бэйэн иттиниэххини хайыаххыный диир курдук логика үлэҕэ кэлэр холобур. Операторбыт кыыһырда. Ээ, олох үчүгэйдик олорор. Ханнаһын үчүгэй быттын. Аха диир. Вот. Сөбүлүүр дьарыга Сөбүлүүр дьарыга сөбүлүүр дьарыгы дьарыккынан дьарыктаннаххына быдан түргэнник сайдаҕын, бээҕин онно дьоллуугун, тула дьоннору дьоллуугун диэн буолар. Оннук. Ону ити тугугар буллаҕына хата. Ону кэпсээбиккэ олорор эбиппин диэбиккэ дылы, ону оруобуна билэх этэ. Эттин. Бу оскуола оҕолоругар сахалыы тыллаах курс таһааран эрэбин һэ. Хаҕа жыл кэнниттэн бэйэм тула буспут, элбэх ситиһиилээх, олору бэйигин эмиэ да 18 экспертэр оҕолор Мин эмиэ да. Аха, баны оҕолор кэлэхтэрэ. Онно уллаҕана сүрүн туга туох диэн били юрист, булгаахтар, там учуутал эрэ диэн буолбакка, билигин аныгылыы профессияны халбэт диye. СММщик, дии Инстаграме видео гынар дьоннор, текст суруйар дьоннор, копирайтер, видеограф, сторис, сторис уһулааччы туспа диэн кудуче, рилс мейкер там туох эрэ ол таһынан элбэхтэр буллаа дии. Ону аныгылыы олоххо били оҕо бэйэтин санаатын күүһүнэн, бириэмэтин сөпкө аттарынан, холобура финансово грамотно, олус элбэх үчүгэй приложениелар айылла тураллар. Онно ити чааһыгар онно хаамай сүрүнэ диэн били окружениетын уларытын диэчилэр дьэ биһиэхэ элбэх миллиону хаччы төлөөн үөрэнэбин наар интилэр поменяйте окружение диэбитэ бэйэҕэр үлэлэс диэччилэр хоп миэхэ хоҕорууга үөрэтээччилэр бу сетевойга били поменяйте окружение били визуализация инде курдук коллаж мечты ону сүрүн туга Бу биһиги холоро ыарахаттар ааһа хитиспит дьоннор маннык опытпытынан үллэстэр булахпыт. Дьон хахалыы тылынан бэйэбит төрөөбүт тылбытынан онно бу билиҥҥи оскуола оҕолоругар республикабыт нэһилиэктэр нэһилиэк оҕолоругар подростоктар онно миэннэрэ старшеклассниктар 13-тэриттэн 18 саастаах оҕолорго эн тугу тиэрдиэн этэй? Тугу тиэрдиэм этэй диэ? Тугу этиэн этэй холобура? Тики хаҕалаан истин баһылаах Хити хити он истертен как раз ол он астырга диэри саастаах оҕолор и так бартын билэллэр баттыйта. Туох туох буолуохтарын Төрөппүттэр баҕараллар. орооһуман диэн да. Бартын билэллэр уже, ха. Орто үөрэххэ киирэн сварщик буолуон баҕарар буллаанта баһаалыста холобур сөп. Оннук Хайаан үрдүк үөрэххэ киирэхтээххин. Хайаан да офисный үлэһит буолуохтаах буолуохтааххын диэн буолбатах холобур. Мин бэйэм холобур сварщик эмэ үөрэхтээхпин. Тохсус кэнтэ киирэн бараммын сварщигы бүтэрбитим, онтон те аха предпринимателлаабытым, онтон уже бэйэм уже толкуйдаан хайааммын таламмын юрист үөрэҕигэр киирэн үөрэнэн бүтэрэн үлэлээн иинтэн туох онтон стартапка киирэн стартапер буолан IT сфератыгар киирэн хайаан проект быата запускайдаан эмиэ туох сүрүн интэриэһинэй бу туох диэн буотах бу биир Биири биир тутан идэни баран туттум даҕаны сирдээҕи идэ буолла диэхитиһэ сирдээҕи идэ диэн сүрдээх киэҥ уонна выбор ынырык элбэх талыы буолна инна мин бүгүн блогер буолуохпун сөп хассын бухгалтер буолуохпун сөп эмиэ бухгалтер Онтон ыллыы барыахпын сөп диэ Онтон ырыаһыт буолуохпун сөп аха онно ограничение суох холобур ол иһин киһи бэйэтин маннык боруобалаан хайаан баҕар үҥкүүһүт буолаабын битиһин Баҕардар били видеографтар корреспондент буолаалахтарын сөп ин курдук Ардыар хайыбын эдьигинэн маннык Тэ биһи идэлээхтэр туох биһиэхэ ограничение жесткай. Чисто идэҕинэн үлэлиигин, онон бүттэ диэн. Онон туох атын талыы суох улахан. Бу идэҕинэн бараҕын онон бүттэ. Онтон буллаана бу көҥүл дьоннор быдан туох возможностькыт элбэх ол өттүгэр любой өттүгэр барыахха эбэһээт биир үөрэххэ киирэн баран онон бүтэн хаалааһын диэн буолбатах бар киһи өйүн-төйүн тутан баран оттон хайдах баар уларытыан хайыһына биир үөрэххэ киирэн баран тохтуу түһэн баран академия ылан баран толкуйдаан баран атын үөрэххэ киирэн сөп эмиэ онно кэмиэ баар холобур биһиэнэ бартын ха ыксал дии Батта холобур буллаана эмиэ холоон көрдөххүнэ атын дойдуларга отуттарга арыйын биирдэ дьэ ыал буолаллар батта. Биһиэхэ буллаана оттоох уон аҕыстаахпыт бүттэ уон аҕыстаахпыт уонна ити 5 сыл универ универга сылдьааран ыал буолан хаалабыт или бүтэрээт сразу сүрбэ үспүтүгэр сүрбэ түөрпүтүгэр оҕолоохпут диye курдук олоҕу ити үлэ олорбоккобут сразу ыал буолан хаалааһын диэн ыксааһын А ты, конечно, туохпутугар баар инник хааммытыгар ыарахан кэмнэр ааспыттар аҕыйах эрэ көлүөнэ аастаҕа дьэ. Эмиэ инник баар. Тоҕо диэн эмиэ да хөп курдук инник. Киһититтэн буолуохтаах по. Оннук буолуохтаах диэн Буолуохтаах лишь диэн бы буолбатах ыал буолаллара Тэ блин кэм эйгэ уларыйда дьэ олох күүскэ дии. күүскэ. Кэм эйгэ уларыйда бириэмэ бара турар атын уже бириэмэ түргүтээбитин бары олох билэллэр аны. Куйаар бириэмэтин түргэтээбит. Тэтимэ тэтиммит түргэтээбит, онон күммүт сүрдээх кылгас буолла, түргэтиир буоллубут, ыксыыр буоллубут дии. Вот бу халлааммыт уларыйаарыһына эмиэ барыта дьайар ити. Уонна бу буолар барыта иһин биир били олох тупсарыгар, уларыйарыгар иһин биир ананар буллаа дии. Туох барыта ыарахан даҕаны, туох даҕаны иһин биир үчүгэйгэ били. Оннуттан Үчүгэй диэн суох, куһаҕан диэн суох, сөп диэн суох, сыыһа диэн сөп. Конечно, в итоге барыта иһин биир бэйэҥ суолгар буллааны үтэн-анньан биэрбит буолар. Ол иһин оннук диэн, оо дьэ бу үөрэххэ киирбэтим бүттэ, олоҕум бүттэ диэн буолбатах онно. Баҕар туу эрэ ол толкуйга биэрэллэр буолуо Оо, дьэ бириэмэ. билигин тарахсан хааллым. Оо, дьэ эмиэ аны ыал буолбаппын, ийэм буолбатах диэ. Аннык буолла дьэ. Аха. Оннуттан биһи бүгүн кэпсэттэхпинэ олох тохтообокко кэпсэтиэхпин сөп буолаа дии. Наһаа үчүгэй. Ол эрэн оттон иһин биир сүрүннээн элбэх киһиэхэ үөскээбитэ буолуо маннык ыйытыы. Эйигин кытта киһи хайдах эйигин кытта алтыһыан сөбүй? Эн ханна бааргыный? Били хайдах этэргэ дылы учуота хайдах форматынан диэбит курдук хайдах алтыһыахтан сөбүй? Хайдах алтыһыахтан сөбүй? Оттон бастатан туран Инстаграм. Инстаграмынан. Инстаграмҥа бэйэн эппиттигин? Ага, бэйэм Или самообщитахан да эппиттир дирекка. Пока бэйэм, пока бэйэм эппиттир. Раз ыйытабын. Онто айтишник быһыытынан кэнники онно тугу эмит холбуоҕум, хайыаҕым, настройдуоҕум. Но билигин пока бэйэм эппиттирим тиийэр. Онно Инстаграмынан эйиэхэ хөрүсэ охтору сөп. Оттон хас көрсүһэр дьонноргун холлоро хайдах хоруйтараллар онно маннык көрсөн кэпсэтэҕин дуу баҕар атын куораттан эмиэ иҥ талтыһыахтарын сөп да холобура. Онлайн бар аһа. Онлайн эмиэ онлайн араас дойдуттан барытыттан эрийэллэр, хайыыллар. Онлайн можно, офлайн. Аха, ити ол улуустары кытта үлэлэһэр эбиккин түбүн билин өйдөөтөхпүнэ дии бизнестары кытта уонна обряд дии наһаа үчүгэй холобура. Да, обряд ити туохтар эмиэ Көҥүл биэрдэхтэринэ диэн эмиэ мээнэ буолбатах. Көҥүл биэрбэт биэрдэхтэринэ диэн буолбатах да манна. Үөһэттэ этэллэр бээлэрэ. Баччачы ыһлаа маннык темаҕа тэрийэҕин диэн этэллэр. Онно үчүгэй суолуҥ барыта арыллан иһэр онно. Барыта арыллан иһэр ханнар миэстэтин кытта ыйан биэрэллэр ардыгар олох онно бүгүн холобур кэлэр туох Мин бу иккис туохха аасыка кэлэхтээтим дии. Онно олох олох барабын диэн былааннана дьыбыт киһи олох триумфка тиийэн баран били республиканскай спартакиада мээх аҥаластарга канатка балейдааммыт бастыга буоллубут. Триумф олоҕолом арай күбүтүн биэс аҥар буолбуппут да. Холой итинник хайаммат буоллан кырдьык киһи тугун ити мааны эппитин дии зданияны кэлэн эргиэ сылдьан сөп көрбөккө диэн. Миэхэ нукут буолбута. Москваҕа биир чөчө олох хас почти 30 мүнүүтэни быһа биир зданияны көрдүү Аттыгар дьон диэ кудут. Олох ол здание ааһа турар, ааһа турар. Ото ол туох холобур холобур ол онно атын случай этэ. Онно ол туох муннараллар этэ. Муннарар маннык туохтаах этэ кэннигэр олорор этэ. Онтуката муннарар этэ. Такси ыҥырар, таксиһа төттө отказтыыр, такси Яндекс такси. Төттө отказтыыр. Онтон буладьа хайда эрэ метроннан тугунан булан кэлэр. Аны буолла метроттан таххан баран ол иннигэр турар зданияны көрбөккө ол тула хаам да хаам, хаам да хаам навигаторы үлэлээбит буолан хаалар хайыр аны Хатаммат өттүтүгэр инник диэ. Ол хатаммат өттүтүгэр буолбатах ол туох этэ. Хоруйан хайыллар да Соруйан буллаҕына аха Кини холоро аа чего хатаммата диэн бар психтаама баран Бэйэтэ барын баҕарар, но кэннигэр олосса сылдьар. Сөп, сөп. Туор олосса сылдьар буоллаҕына хайаабат. Инник муннара хатыыр хоруйа. Муннара хатыыр. Аха, соруйа муннара хатааһын диэн эмиэ баар оннук. Аха. Ити курдук оннуттан Саха сирин олохтоохторугар уопсай бэйэн бу Сахабыт сирин олохтоохторугар Дархан олус үчүгэйдик кэпсэтиибит кэннитигэр, түмүкпүтүгэр тугу баҕарыан этэй, тугу тиэрдиэн этэй, тугу сүбэлиэҥ этэй? Та бастан туран ортоннон олоруохпун диэн ортоннон олоруҥ диэхпин баарабын сүрэххит тэбиитинэн истиитинэн дьолгут онно сытар эп бастатан туран уоннаттан туоххутунан чөл буолун холкутуйуҥ санааҕытын оноҕотун онно-манна ыытымаҥ Үчүгэй эрэ ханыһыдьыҥ, эппитим курдук энергия диэн нейтральнай, бэйэбит буоллаҕына форма биэрэбит. Үчүгэйи толкуйдаатахпына барыта үчүгэй буолуоҕа хайаан даҕаны. Оннуттан түмүкпүтүгэр туох диэн иккиэн бииргэ биличчи бары түмүктээбит буолааччылар дьэ хардара тэҥҥэ хаҥараннар. Оннук бу мин бу туохпун эгди. Эгди диэн эгди диэн тугуй? Эгди диэн бу 2018 сылтан дьаһайдьабын түҥ былыргы умнуллубут тыл, дьоллоох кэрэ олох үрдүк тосхоло, өрө көтөҕүллүү, инники буолуу, кыайыы, түмсүү диэн. Аха, болтун учуут тэхда Алип Эгди бол дииллэр. Эгди бол. Аха. Ол иһин иккиэн бииргэ өлүшү бараннык тыҥ диэн бараммыт түмүктээн биһиэхэ диэммин. Эгди бол диибит. Эгди бол диэн. Чэ, аха. Күндү биһигини көрбүт Саха сирин олохтоохторугар барҕа махтал, оннуттан маннык бу проекпытыгар өссө интэриэһинэй дьоннор элбээн истиннэр, кэлэн арыллан истиннэр, санааларын хаҕыстык тиэрдэн истиннэр, оннуттан эһиги эмиэ өйүүргүтүн умнумаҥ. Оннуттан Туох дииллэр этэй? Лайк, подписка. Тураргытын, тархатаргытын умнуман диэн бараммыт. Эгди бол. Эгди бол. Маннык, маннык. Махтал.